Horas semuanya. Minta maaf kalau sebutan saya, apa, panggilan saya kesannya Jawa karena saya memang orang Jawa. Jadi saya belajar dan tentu menjadi kebahagiaan kita bersama-sama berkumpul di sini, khususnya untuk merayakan pesta emas Ompung Doli dan Ompung Boru. Menjadi kebahagiaan bagi kita. Dan Injil yang diberikan kepada kita berbicara tentang satu hal yang mendasar, yaitu kasih. Di sini banyak yang sudah menikah. Berbicara tentang pernikahan tentu lebih berpengalaman dari saya, pastor yang tidak menikah. Bayangkan Anda bisa membayangkan nasib seorang pastor itu. Tidak menikah, tetapi seluruh hidupnya dihabiskan untuk ngurusi orang menikah. Nah, bayangkan. Tetapi di situlah panggilan kami. Dan tentu pada saat saya dipanggil untuk merayakan ulang tahun pernikahan yang ke-50, ini merupakan kebahagiaan bagi kita, bahwa ternyata 50 tahun dalam pernikahan itu mungkin bukan hanya 50 tahun. Saya pikir akan lebih dari 50 tahun. Betul tidak? Amin. Dan semoga ini juga diikuti oleh anak-anaknya dalam kesetiaan. Saya pernah mendapat cerita ini, tapi ini akan menjadi bahan refleksi saya, renungan saya, khotbah saya hari ini. Pada suatu saat, sama seperti Ompung Doli dan Ompung Boru ini, ada seorang yang merayakan ulang tahun pernikahan ke-50. Maka pastor tanya, "Bapak, boleh dong bagi rahasia kepada kami, gimana sih bisa setia menikah selama 50 tahun? Apakah ada dalam pernikahan selama 50 tahun tuh pernah nggak bertengkar?" Dan sang bapak menjawab, "Nggak pernah." "Wow, nggak pernah. Itu resepnya apa sih?" "Sebetulnya itu dimulai dari pernikahan kami yang kedua. Jadi seperti ini. Waktu itu kami pergi berdua, pergi karena kami belum mempunyai anak, maka kami pergi berdua untuk rekreasi. Dan pada saat kami rekreasi itu, dia membawa anjingnya. Istri saya membawa anjingnya. Pada suatu saat, istri saya memberi anjing tadi makanan. Tiba-tiba pada saat dia sedang makan, anjing tadi menggigit. Istri saya tidak marah, hanya melototin dia dan kemudian dia memberikan tanda begini. Oke. Terus anjing tadi makan. Selang beberapa hari, istri saya memberi lagi makanan ke anjing itu. Kemudian anjing tadi menggigit lagi. Istri saya tidak marah, tersenyum saja. Tapi dia ngasih kode kepada anjing saya seperti ini. Kemudian berjalan. Tiba-tiba hari yang ketiga, sama, dia juga ngasih makanan kepada anjingnya. Dan anjing itu langsung menggigit. Dia diam saja. Dia kemudian ambil makanan di dapur. Dia ambil makanan, dikasih racun, dan kemudian dikasihkan ke anjing itu. Dan anjing itu mati. Melihat itu tentu saya marah sekali. "Loh, kamu nggak bisa seperti itu. Itu kan binatang, nggak punya pemikiran. Kamu nggak bisa begitu." Dia tersenyum dan langsung ngasih kode saya. Saya masih diem. Dan kemudian, "Tapi kan itu namanya binatang, pemikiran binatang itu nggak sama dengan kita. Kamu harus mengalah sama binatang." Dia tersenyum dan ngasih kode. Dan mulai saat itu kami tidak pernah berantem. Sudah tahu maksud saya? Saya yakin Ompung Doli dan Ompung Boru setia bukan karena itu. Betul? Seringkali saya mengatakan, pernikahan itu bisa langgeng bukan karena tanpa pertentangan. Kalau ditanya, sering berantem nggak? Pasti juga berantem. Berantem itu adalah liku-liku dalam pernikahan. Kalau nggak berantem, kurang romantis gitu katanya ya, kurang afdol. Karena apa? Karena berantem itu tanda ada keseimbangan. Seorang istri berani mengutarakan pendapatnya, tidak ada dominasi, maka ada perselisihan, ada mungkin perbedaan pendapat. Tapi kalau kemudian kita tahu satu hal yang terpenting adalah bahwa hal yang menguatkan tentang pernikahan pertama dan terutama adalah keduanya harus takut. Dan takutnya bukan takut sama pasangan, tapi takut sama Tuhan. Itu yang penting. Karena tadi dalam Injil hari ini kan jelas, iman, harapan, dan kasih. Yang paling utama adalah kasih. Dan kasih ini yang akan menjadi penting. Saya biasanya kalau memberikan pernikahan, sakramen pernikahan, orang menikah karena jatuh cinta, betul? Tapi saya seringkali mengatakan, ingat ya, mulai kamu masuk di gereja, menikah, jangan lagi kamu ngomong tentang cinta. Karena cinta membawa seringkali luka. Namanya jatuh cinta, orang jatuh itu sakit. Makanya dalam Injil nggak ada itu jatuh cinta. Yang ada membangun, bertumbuh dalam cinta. Tapi itu tidak cukup. Karena apa? Karena pada akhirnya orang menikah tidak ngomong tentang cinta, menye-menye. Makanya bulan madu hanya bulan, bukan tahun. Kadangkala juga cuma hari, kan. Habis itu hilang madunya, tinggal lebahnya. Susah juga, kan? Tetapi apa yang harus penting di situ adalah tentang kasih. Cinta harus diubah menjadi kasih. Karena apa? Karena kasih itu kan jelas, lagu kan jelas. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati. Betul nggak? Dan itu yang akan membawa kuat dalam pernikahan. Memaafkan, murah hati, lemah lembut. Tanpa itu, jangan berharap bisa sampai 50 tahun. Saya katakan itu. Kenapa saya mengatakan seperti itu? Pastor kan tidak menikah, betul. Tapi setiap saat orang datang kepada saya mengomong tentang pernikahan. Sehingga saya mulai belajar, apa sih yang menjadi permasalahan tentang pernikahan? Yang paling utama, memaafkan. Karena kita bukan manusia yang sempurna. Dalam ketidaksempurnaan itulah saling melengkapi. Oleh karena itu, tujuan dari pernikahan yang paling utama adalah kekudusan. Kalau ingat kekudusan, berarti ingat Tuhan. Saya melakukan, saya setia kepada istri saya karena pertama dan terutama saya takut sama Tuhan. Saya tahu bahwa istri saya itu hadiah yang terindah dari Tuhan. Kalau saya tanya sama Opung Doli sama Opung Bora, pasti mereka mengatakan itu dengan semangat, udah 50 tahun jatuh bangun dalam kehidupan berkeluarga. Kalau saya tanya, Opung Doli, Opung yakin nggak Opung Boru itu adalah hadiah yang terindah dari Tuhan untuk Anda? Yakin, 50 tahun itu bukan waktu yang panjang, bukan waktu yang pendek, waktu yang amat sangat panjang. Coba kalau saya tanya sama Opung Boru, Opung Boru, Opung yakin nggak kalau Opung Doli itu hadiah yang terindah dari Tuhan untuk Anda? Yakin kan? Yakin. Dan di situlah iman kita dipertahankan. Karena kalau saya memberikan hadiah yang terindah kepada seseorang, misalnya, ini penting ya, misalnya contoh, ini adalah hadiah yang paling saya berusaha setengah mati untuk mendapatkan satu botol Aqua ini, karena mahal harganya. Dan kemudian saya berikan kepada seseorang. Artinya, bukan hanya botol Aqua yang saya berikan, tapi diri saya ada di dalam botol itu karena perjuangan saya, betul? Pertanyaannya, kalau kemudian orang yang saya kasih botol itu membuang botol itu, saya marah tidak? Saya marah tidak? Kan yang dibuang botolnya, bukan saya. Kenapa saya mesti marah? Karena botol itu adalah wujud kehadiran saya. Itu sama. Kalau dalam kehidupan berkeluarga kita, kita memperlakukan pasangan seperti saya memperlakukan botol tadi, ingat, yang ngasih adalah Tuhan. Kita bertanggung jawab dengan Tuhan yang ngasih, bukan hanya kepada person. Kita tahu manusia itu berubah, mengerti. Dulu saya tergila-gila dengan dia. Aduh, Pastor, melihat dia tuh saya sudah tergila-gila dulu. Sekarang ternya hilang. Yang tinggal hanya membuat saya gila, Pastor, tiap hari. Ya, memang begitu, kadangkala memang seperti itu sih. Tetapi diingatkan kembali, kenapa saya tergila-gila sama dia? Apa yang membuat saya dulu tergila-gila dan saya ingin bersama dengan dia? Itu yang menguatkan terus. Dan itu perlu perjuangan terus-menerus. Dan seperti tadi saya mengatakan, kita tidak sedang berbicara tentang cinta yang indah-indah. tetapi kita berbicara tentang kasih pemberian diri yang terus-menerus. Dan itulah kekudusan pernikahan Katolik. Karena pernikahan Katolik sekali seumur hidup, tidak terceraikan, monogami. Ingat itu, nggak gampang. Resikonya adalah seumur hidup. Bosan, tidak ada istilah bosan dan tidak bosan. Tetapi bagaimana cinta saya bertumbuh hari demi hari, supaya saya melihat dalam kehidupan berkeluarga, di situ Kristus hadir dan bisa menjadi berkat bagi sesama. Karena kalau misalnya dalam kehidupan kita mau menyalahkan, ada tidak salah pasangan itu? Anda bisa menemukan tidak salah dalam diri pasangan? Oh, bukannya cuman ada, Pastor. Mau tulis satu buku juga nggak cukup bukunya, terlalu banyak. Seringkali kan begitu. Tetapi apakah itu yang kemudian kita pikirkan terus? Tidak kan? Karena apa? Kan kita sadar, saya juga manusia lemah, kita sama-sama lemah, mari kita saling memaafkan. Makanya memaafkan itu penting. Supaya kemudian kita bertumbuh terus. Saya menyadari saya sebagai manusia lemah juga penting. Dan di situlah keluarga Kristiani itu bisa menjadi tanda dan sarana keselamatan. Karena kekudusan, seperti yang Tuhan selalu katakan, tidak ada yang lebih indah selain dua orang yang berkumpul menjadi satu dalam sebuah pasangan. Pada saat kita bersama-sama merayakan Ekaristi ini, rasa syukur ini, kita juga kemudian melihat dalam diri kita masing-masing, khususnya pasangan-pasangan yang di sini. Apa yang Anda berikan untuk pasangan penting, karena semuanya seperti tadi saya mengatakan, bukan hanya sekedar botol, bukan hanya sekedar pribadi, tapi di sini Tuhan hadir, karena itu pemberian dari Tuhan. Pertanyaan saya, jodoh di tangan Anda atau di tangan Tuhan? Ayo, kalau saya tanya itu, jodoh itu di tangan kita atau di tangan Tuhan? Di tangan Tuhan. Lah, yang milih saya, saya pilih A, kenapa A kok tidak B? Karena B lebih cantik, lebih langsing, saya yang pilih. Ayo. Jodoh itu di tangan siapa? Saya katakan, jodoh itu di tangan saya, tapi tangan saya dipegang Tuhan. Ingat, saya memutuskan, tapi Tuhan juga memberikan kepada saya seperti itu. Kalau saya sadar itu juga Tuhan menentukan, jadi saya menghormati pasangan saya seperti saya menghormati Tuhan. Saya menghormati Tuhan sebagaimana saya menghormati pasangan. Kita di gereja beribadah, apa yang kita buat untuk Tuhan? Memuji Tuhan, betul? Ada di orang yang di gereja maki-maki Tuhan? Ada. Di sini ada? Nggak ada. Kita di gereja itu memuji Tuhan. Di gereja berapa lama? Kalau yang Katolik 1 jam, 2 jam itu terlalu lama, umat sudah lihat jam melulu. Itu di gereja Katolik 1 jam 15 menit cukup. Habis itu kita pulang. Di rumah berapa jam? Berjam-jam. Saya katakan, kalau di gereja yang 1 jam setengah tadi kita memuji Tuhan, indah tidak? Tapi kalau di rumah yang berjam-jam pujian mulut yang sama berubah menjadi makian, celaan, indah tidak? Indah tidak? Jadi ingat, kalau saya di gereja memuji Tuhan, apa yang saya puji Tuhan, saya di rumah juga memuji pasangan, karena di situ juga ada Tuhan yang hadir. Jangan kemudian dibolak-balik. Di gereja memuji Tuhan, di rumah hilang pujian tadi. Jadi malapetaka. Karena rumah dalam tradisi Katolik, rumah adalah gereja awal. Rumah adalah surga, seperti dalam doa Bapa Kami. Datanglah kerajaan-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Bumi sudah ada belum? Surga sudah ada belum? Sudah. Di mana? Di bumi. Di mana lagi? Di dalam keluarga. Itulah. Karena kalau keluarga menjadi surga, percayalah, yang keluar dari keluarga itu juga berkat. Dan untuk menciptakan keluarga itu, pertama dan terutama tugas suami dan istri. Dan akhirnya menjadi berkat untuk anak-anak, dan anak-anak bisa keluar dengan baik, membawa kebahagiaan, berkat kepada orang-orang di sekitar. Tapi kalau di rumah itu menjadi neraka, yang keluar juga tidak bagus. Dan itulah pertanggungjawaban kita sebagai seorang Kristen. Semoga dengan Ekaristi ini, Ompung Doli dan Ompung Boru diberikan kesehatan, kekompakan selalu, murah senyum, cucu, anak begitu luar biasa, menjadi berkat juga untuk gereja, dan juga kita yang di sini bisa belajar dari mereka bahwa 50 tahun pernikahan bukan sesuatu yang mustahil. Lebih juga sesuatu yang sangat mungkin diwujudkan. Perlu usaha setiap hari, perlu pengorbanan setiap hari, itu pasti. Tapi bersama Yesus, siapa yang tidak mungkin? Amin. Semoga Tuhan memberkati kita. Saudari dan saudara yang terkasih, kini tibalah saatnya Bapak Sontaha dan Ibu Sani akan menyatakan doa janji hidup berkeluarga. Silakan yang disebut tulis. Allah Bapa cinta, pada hari yang bahagia ini saya ingin memperbaharui janji pernikahan saya di hadapan-Mu, di hadapan imam serta hadirin sekalian. Saya ingin menegaskan kembali janji yang saya nyatakan 50 tahun yang lalu. Saya akan tetap setia kepada istri saya, Sani Sitanggang, dalam suka dan duka, dalam untung dan malang, dalam segala keadaan sehat maupun sakit, dan dengan segala kelebihan maupun kekurangannya. Tuhan, berikanlah niat saya ini dan janji, jadikanlah agar seluruh hidup saya menjadi berkat bagi istri saya sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Sekarang. Allah Bapa, sumber segala cinta, pada hari yang bahagia ini, saya ingin memperbaharui pernikahan saya di hadapan-Mu, di hadapan imam, serta hadirin sekalian. Saya ingin menegaskan kembali janji yang saya nyatakan 50 tahun yang lalu. Saya akan tetap setia kepada suami saya, Sontaha Pasaribu, dalam suka dan duka, dalam untung dan malang, dalam segala keadaan sehat maupun sakit, dan dengan segala kelebihan maupun kekurangannya. Tuhan, berkatilah niat saya ini, dan jadikanlah agar seluruh hidup saya menjadi berkat bagi suami saya, sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Sekarang para pasutri bersama-sama. Allah Bapa, sumber segala cinta, kami bersyukur kepada Engkau telah menganugerahi kami anak-anak dan cucu-cucu. Sebagai tanda syukur di hadapan Allah, di hadapan imam, dan di hadapan hadirin sekalian, kami berjanji akan menjadi bapak dan ibu yang baik buat anak-anak dan cucu-cucu kami semua, menyadari dan menghormati kedewasaan dan kemandirian mereka dalam ikatan batin orang tua dan anak-anak. Terimalah niat kami dengan cinta-Mu. Amin. Sekarang untuk anak-anaknya. Allah Bapa yang Maha Baik, terima kasih Engkau telah memberikan kami bapak dan ibu yang sangat memperhatikan dan mencintai kami. Berkatilah bapak dan ibu kami. Berikanlah kelimpahan berkat, rahmat, kasih, kesehatan, panjang umur, dan rezeki yang melimpah. Bunda Maria, doakanlah orang tua kami selalu. Amin. Sekarang saya akan memberikan berkat. Bapa yang Maha Baik, curahkanlah Roh Kudus-Mu untuk Bapak Sontaha dan Ibu Sani, juga untuk anak-anak mereka dan cucu mereka. Curahkanlah rahmat kesehatan, kedamaian, kerukunan, dan juga kekudusan di dalam keluarga. Datanglah Roh Kudus-Mu, berkatilah, dampingilah mereka dalam nama-Mu. Amin. Saudari dan saudara terkasih, marilah kita mohon kepada Allah Bapa, agar Dia yang telah menyatukan Bapak Sontaha dan Bapak Sontaha Pasaribu dan Ibu Sani Sitanggang dalam cinta kasih berkenan mendengarkan segala doa-doa kita. Allah Bapa yang bertakhta di dalam surga, kami bersujud di hadapan hadirat-Mu yang kudus untuk saling mengucapkan kata dan berserah setia ingin hidup dengan penuh cinta. Semoga Engkau berkati niat suci ini, supaya kami selalu menjadi satu di dalam nama-Mu. Bapa yang Maha Kasih, bimbinglah kami agar cinta kami suci dan kekal abadi. Berkati kami, semoga tetap bahagia tiap hari dan berlalu tanpa kasih mesra-Mu. Terima kasih, Bapa, atas karunia-Mu di hari yang indah ini. Berkati anak-anak kami yang telah Engkau percayakan kepada kami, juga cucu-cucu kami yang manis. Berkati pula seluruh keluarga kami dan sahabat-sahabat serta handai tolan yang saat ini hadir di sini. Ingatlah akan sanak saudara kami yang tidak dapat hadir untuk bersyukur bersama kami di sini. Semoga mereka pun menikmati dan merasakan rahmat dan berkat-Mu. Kita bersyukur dan memohon. Tuhan, perbaharuilah kesetiaan hamba-hamba-Mu. Sekarang untuk putra-putrinya. Bapa yang Maha Cinta, kami sungguh merasa bahagia karena pada hari ini Engkau memperkenankan kami mengambil bagian dalam misa syukur 50 tahun pernikahan orang tua kami tercinta. Kami mohon dengan rendah hati, berkatilah ikatan cinta di antara mereka, dan jauhkanlah dari segala halangan, rintangan, dan godaan, supaya cinta mereka berdua tetap tumbuh subur dan tetap abadi sampai selama-lamanya. Kita bersyukur dan memohon. Tuhan, perbaharuilah kesetiaan hamba-hamba-Mu. Silakan para cucu. Tuhan, sumber cinta, pemberi hidup dan sumber selamat. Berkatilah ompung doli dan ompung boru yang berbahagia ini, dan hiburlah hati mereka dalam anak cucunya, dan semoga mereka tetap sehat walafiat dan sungguh menjalankan tugasnya dalam masyarakat, sehingga mereka berjasa bagi sesama dan keluarga yang amat sentosa. Kita bersyukur dan memohon. Tuhan, perbaharuilah kesetiaan hamba-hamba-Mu. Allah Bapa, kiranya sedang memandang Bapak Sontaha Pasaribu dan Ibu Sani Sitanggang yang telah mengarungi bahtera perkawinan 50 tahun lamanya. Semoga mereka dicurahi rahmat melimpah untuk dapat menghayati hidup perkawinan mereka dalam damai dan cinta, sehingga rahmat dan kebaikan Allah bersinar dalam rumah tangga mereka. Kita bersyukur dan memohon, Tuhan, perbaharuilah kesetiaan hamba-hamba-Mu. Semoga mereka selalu setia dalam membina rumah tangga dan mengasihi kaum kerabatnya, bersikap lemah lembut dan rendah hati, suka damai dan tahu berterima kasih dan membalas budi, sehingga menjadi teladan hidup bagi anak-anak mereka yang dipercayakan Allah kepada mereka. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Pomparan langsung membantu biar acara berjalan dengan baik. Ompu Hondodoli mengembalikan kepada Ompu Hondoboru. Selamat ulang tahun yang ke-50. Tuhan memberkati. Pomparan langsung bersiap-siap. sampaikan cenderamata. Semoga pomparan dari Ompu Ondo ulang tahun yang ke-50. Semua pomparan, nina nami orang tua kita. Semuanya maju ke depan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhut. Na huparsangapi hami keluarga Abang Situmorang dohot rombongan. Na huhormati hami punguan PPHB Amang Limbong beserta rombongan. Na huparsangapi hami keluarga Simbolon sian Serang. Na huhormati hami keluarga Ompu Jimmy Simarmata. Na huhormati hami Tulang Sitanggang dohot rombongan na sian Jakarta. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna damang dainang, di haroromuna tung mansai las situtu rohanami di partingkian on. Boi dilean hamu waktumuna amang inang na mangadopi undangannami di tingki on, tung mansai las situtu rohanami. I ma di ulang tahun ni natuatuanami dison, i ma ulang tahun emas pernikahan. Ulang tahun emas pernikahan. Apa na tapaadop sadari on. Jadi ala ni las ni rohanami i, hubaen hami songon kejutan tu nasida natuatuanami on. Siala ni i mangido hami tu damang dainang saluhutna. Sai sisada tangiang ma hita tutu tu nasida damang natuatuanami on. Asa sehat-sehat nasida, ganjang umurna. Boi tong manuroi hami angka gellengna. Suang songon i da nang tu hita saluhutna undangannami, tong do tangiangnami tu hamu saluhutna damang dainang. Asa songon damang dainang on ma nian hita saluhutna Boi hita nian marulang tahun na 50 muse di bagasan las ni roha di pudian ni ari. Jadi tung hurang singkop nami, hami nangkin amang manjalo haroromuna. Marpanganju ma nasida damang dainang di pahurangon nami. On dope hami memulai acara sisongon on. Mauliate ma, i ma na boi hupasahat hami dohot on. Jadi sude ma nangkin na huhatahon, molo so hugoarahon pe nangkin, sude ma hita na songon na hugoarahon damang inang da. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, Tuhanta ma na mangaramoti hita. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna na adong dison. Jolo dohononku mauliate ma tu tulang, martulang do au, ai boru Malago ma. I do kan? Martulang ma au. Jadi mauliate ma tulang. Sai ganjang ma umur tu joloan ni ari on ate tulang. Jadi, rupani songon i, hita ma sude so marlas ni roha do hita sude. Jarang do na boi adong sude marpesta na ulang tahun perkawinan. Jadi ulang tahun perkawinan ni tulang on 50 tahun. Jadi molo umur ni tulang saonari saya rasa udah berapa ya? Udah 70 ya? Anu ma tatai. Oh, udah. Tong ro dohonon da. Pas dia tong. Iya, mauliate ma tulang. Sai ganjang ma umur tu joloan ni ari on ate, dohonon tulang da. Apala ganjang umur mandok. Songon i ma sidohononku tu tulang dohot tu nantulang. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, tapuji Tuhanta. Jadi las roha nami, bapatua, bapatua ate, au marga Limbong da. Jadi parrahan au, par Simanampang. Alai ndang lahir di Simanampang be au, nga di pangarantoan. Alai tong do cinta Limbong. Jadi alani digokkon undangan ni ibotongku na mangundang hami secara pribadi, ndang pungu asa berdua, secara pribadi do. Jadi ampe songon i, alai Daulat inna sebagai ketua umum, ba na uli na denggan. Jadi tung i nama las ni roha, boi pajumpang sude, termasuk do laengku Sudung ate, Situmorang dohot Siar. Jadi selama on pola goarmuna do pinabotoboto, alai parsidadatang dope. Jadi sandari ma lae da. Jadi tu hita saluhutna. Jadi tatiru ma natuatua on. Molo hubereng jongkas dope. Jadi bisa sampai 100 tahun kalau Tuhan berkenan. Jadi alani tangiang, tangiangmi do amang tua tu ianakhonmu, borumu on, asa sehat-sehat sude on. Alana tangiang ni natuatua sangat bermanfaat tu angka gellengna. Asa hasea sude. Jadi do las ni roha. Jadi gabe sitiruon ma bapatua inangtua di hami sude parharianmu. Molo boi baen songon on ulaon, on ma ulaon na balga molo menurut au. Boi pasonang natorasna, ndang tingki naung lawan on baru endungi. Songon ari do tong tingki boi jongkas songon on, boi hita marende-ende, pasahathon angka na uli na denggan. Jadi alani di hamu pinompar ni bapatua on, inangtua on, sidohonon nami tiru hamu ma angka na binahen ni natuatuanta on. Hubereng i nama dengganna. Jadi las ma rohamu ate, tung songon on pe haroro nami. Jadi sai Tuhanta Jesus ma na mandongani hita. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Mauliate ma di Tuhan, ala balga ni asina, boi uda dohot inanguda sahat tuson di bagasan las ni roha, sehat dibereng hami. Jala sadari on merayakan ulang tahun pernikahan yang ke-50 tahun. Jadi molo na hudok dison, uli do nipi ni uda inanguda, songon i nang sude angka ianakhon, songon i nang hami sude ison. Boasa hudok songon i non? I huta do tinggal uda dohot inanguda, alai ingkon ulang tahun pernikahan ma ison. Ndang sude boi songon i. Boi antong. Jala na paduahon, molo sahat hamuna tuson, boi do ndang adong diparrohahon angka ianakhon. Alai basa do Tuhan i non, boi sahat tuson denggan ulaon sadari on. Jadi marlas ni roha ma udaku dohot inanguda. I ma di sudena angka basabasa ni Tuhan naung dipasahat. Songon i nang tu angka, bajuaha dau pe. Marpariban, marpariban maranggi. Salut, luar biasa, jempol buat kalian semuanya. Pesan, bekerjalah terus dengan giat, berikan terus yang terbaik kepada orang tua kita. Percayalah bahwa berkat-berkat Tuhan akan terus mengalir. Jadi semangat buat adik-adikku semuanya. Saya sangat bangga. Dan kami juga berterima kasih ala hami sian parharian boho. Jago do bah. Adong parharian boho mambaen ulang tahun pernikahan 50 tahun. Sada contoh do i di hami. Sada semangat. Bu, hinama nian da tutu ini, mungkin do nian. Alai kan saya si belau. Alai marnasib ma uda dohot inanguda. Jala ni las ni rohangku da inanguda. Ba, tibu do ro nangkiningan sian aha, sian Tangerang. Alai leleng abang sahat, i ma ala ni pardalanan, i ma ala ni ganjang ni pardalanan. Tolu provinsi ma na hulewati. Provinsi Banten, DKI Jakarta, dohot Jawa Barat. Jadi, tung songon on pe parrohanami, songon on pe parrohangku, ndang huboan nangkin kado na balga, unang mangkurangi las roham da uda, inanguda da. Holan dibereng hamu au mengkel, songon on las ma rohamu. Jadi, songon sada tutuponku ma dohot umpasa. Manginsir ma sidohar di juma sitiotio. Tu deangna ma hamu marpinompar jala bagasmu sitorop sitio ma. Eme ni sambat boa ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, sai tongtong ma hamu dipasupasu. Sahatsahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Nunga saut ulaon sadari on ulaon las ni roha, i ma ulang tahun pernikahan ni natuatua nami, sai ganjang ma umurmuna, sahat ma hu parhorasan, jala sahat ma tu panggabean. Jadi, di lae dohot tu ito. On ma na boi tarbahen hami. Jadi, nantoari begitu ro undangan ni bere on tu ahu, langsung ma hutelepon abang. Aha ma bahenonta, kadonta tu ito dohot tu lae on? Alana huingot tingki parmonding ni bapa. Bah, holan lae dohot ito do i sitorus hubereng marhobas. Mulai sian na ro sampe mangantar tu deang. Jadi hudok tu abang an, o abang, mobil ma tatuhor tu lae on, ningku. Daong, nga adong be mobil ni lae i. Nah. Bah, motor ma, ningku. Au jago do motorna i. Nah. Jadi husungkun muse ito, naha ma bahenonta hira-hira ito dohot lae. Ai molo ito i. Jadi molo lae aha ma hira-hira na cocok, bunga ni bank ma inna, jadi i do baen hami, adong ma ison bunga ni bank. Jadi itu, i ma na boi tarbaen hami ito, sehat-sehat ma ito, sehat-sehat ma lae. Molo pinikiran do kadang-kadang molo na di huta, boi do dohonon, marpasang surut do, molo angka hubungan keluarga di huta. Alai molo hubereng ito torus do teguh. Kadang bapa marah, tapi molo ito ndang hea ibuat tu rohana dohot lae. Jadi i do bangga ni rohanami. Jadi diskusi ma hami dohot abang an panjang lebar. Au pe parjolo ro tusi inna, biasana ndang boi abang an, ndang hea ro isi ari Minggu keluarga, tapi sadari on boi ibana ro. Jadi tu angka berengku, inilah pengganti bunga bank, ya, kasihlah. Siapa yang enak? Inilah yang bisa kami kasih. Ini bunga hidup, wangi, ya, supaya mewangi di keluarga, ya. dibaen hami acara spesial. 50 taon naung lewat, ro ma bapatua martugas jadi camat di Hariang Boho. Kebetulan hami marga Sitanggang. Torop so piga do hami marga Sitanggang. Alai keluarga ni luar biasa sampe detik on. Irasahon hami do, ianakhon ni natuatua i dohot angka berengkon mengalir ke keluarga ni sampe songonari. Alani i do sai baen hami acara on. Ito, sadari on mambaen acara tahun perkawinan emas 50 tahun. Luar biasa. Natuatua i pe baen hami do kurang lebih 15 tahun yang lalu. Ndang piga boi mambaen songon on laengku. Holan alani basabasa do boi terjadi songon on. Puji Tuhan. Nang tu ari-ari naeng ro pe marhite acara on laengku dohot ito, tamba sehat hamu itongku, tamba sehat laengku. Nang songon i sude angka pinomparmuna na di pinompar ni amangboru, laengku dohot ibotongku, gabe anak yang terbaik, anak yang takut Tuhan, gabe anak kebanggaan di keluarga kita, kelak anak yang soleh. Jadi, i do las ni rohanami, keluarga Sitanggang pe songon on, mardomu muse, molo hubereng do ibotongku dohot laengku, natuatua i, holan marsahit otik, boha do inang uda tu ninna. Lobi songon anak na kandung. Hami Jakarta on, laengku Jakarta on do, alai lobi songon pambaen ni gelleng na kandung maradophon natuatua i, i do las ni rohanami. Marhitehite i, marhitehite ulaonta sadari on, sai sehat-sehat ma laengku da, sahali nai dohot ibotongku. Nang songon i do angka pinompar, pinompar ni ibotongku dohot laengku. Sehat-sehat. Rejeki hami na adong di pangarantoan on. Songon i ma hata sian ahu. Mauliate ma di hamu angka haha, haha nami. Jadi rasa sahat tu ahu parjolo ma tu. Tong, oh, parjolo. Mauliate ma pinasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli, ari na denggan, na niloas Tuhanta hita marlas ni roha apala di bagasan tingki on, boi hita marlas ni roha. Parjolo sahali pasahatonnami mauliate tu angka ibeberenami, berenami, na mambaen acara on. Hurang lobi saminggu na salpu ro hamu tu bagas, didok songon on. Nantulang, tulang, laho baenonnami kejutan surprise tu halak omak dohot bapak. Ala ndang diboto dope. Jadi, on acara tabaen di na bonggal ninna di hati. Jadi, hinorhon ni las do rohanami, jala hupeop hami do i sampe rasirasa nantoari, jala di las ni rohanami, di na diloas hamu, di na dibaen hamu pasangap natuatuamu. Adong do hata ni natuatua na mandok, tinaba hau toras, baen sopo di balian, na burju marnatoras manang tu dia pe sai dapotan parsaulian. I do harapannami, i do tangiangnami tu hamu angka ibebere. I ma Naimarata, ala kebetulan ahu boru Manik, jala amang baokkon marga Pasaribu. Nian haduk do, alai tu edangku ma hatanami apala di bagasan tingki on. Eda, las do roha, ndang piga na boi mambaen ulang tahun pernikahan yang ke-50, songon na dibaen angka ianakkonmu tu ho apala di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu martinangi marbinege Debata, sai dipasahat Tuhanta angka na uli na denggan tu hamu tu joloan ni ari on. Asa marhitehite i, dohonon ma tutu songon na nidok ni natuatua. Tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Ala nunga dipasahat Tuhanta di hamu ganjang ni umur, sai lam tu tambana ma di hamu angka pinompar. Uli ulos sirara, tutur-tutur do nang rambuna, sisina marsimata marsirap di puncuna. Asi roha ni Tuhan, dipasahat ma tu hamu nang pasu-pasuna. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat acara on mardalan dohot denggan. Sai sahat ma tutu hita tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma hita diramoti Tuhan. Horas ma hata, hata tamba. Mauliate ma parjolo tu Tuhanta, tu hamu keluarga besar lae nami, Ompu Hodo. Mauliate godang pasahat hami di las ni roha nami di tingki on, di na hubereng hami hamu mariaia. Las situtu rohamuna, tarlumobi ma angka ibebere nami na pasangaphon natuatua ate. Sai dapot angka jampalan na lomak ma hamu tu joloan on da. Songon i angka pahompu nami, bagasan hahipason tu joloan on, angka na marsikola, tu pistarna ate. Tu laengku dohot ibotongku, lae, nang pe hami hulahulamu, alai molo au pribadi hami, dianggap hami do hami tetap senior, senior nami do hamu. Jadi, mauliate godang ma, godang do angka nasehat manang angka hata na uli na denggan pasahat hamu tu hami. Mauliate godang ma pasahat hami tu hamu. Di tingki on tutu hamu boi mangulahon i ma pesta ulang tahun pernikahan ke-50. Molo hupaihutihut nangkin hata ni pastor i mandokkon sudena i, ala na adong do tolu hal di dalam suatu keluarga, memaafkan, lemah lembut dan murah hati. Jala hubereng hami di keluargamuna lae, diulahon hamuna do i. Jadi dohonon nami tu hamu keluarga besar ni Ompu Hodo, sai lam tu sehatna, lam ganjang ma umur ni laengku dohot ibotongku, pairingiring angka pahompumuna sude ate, dohot angka pinompar nami on. Sai lam sehatna ma hamu ito da. Ima jo na boi hupasahat. Mauliate ma. Alu-alu. Sai tung lambok do rohami mangajuaju gellengmu. Na tarida be inang na denggan mambaen nami. Ndang sahat be sude na sininta ni roha. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami angka natuatua nami na adong di inganan on. Parjolo sahali, tama hita mandok mauliate tu Debatanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana boi hita marhahipason, marpungu di bagasan las ni roha dohot hasehaton. I ma di na marayahon hari pernikahan na 50, ompungku, ompung doli, ompung boru, tulangku, tulang ni dainang na sian Janji Martahan, ahu tubu ni boru Sinaga. Apala ibebere ni datulang on sian Janji Martahan. Mauliate ma tulang. Sahat do tu hami i ma songon joujoumu di na mangkalashon di hari pernikahan na 50 di bagasan sadari on. Songon na nidok ni angka na parjolo nangkin, tutu do ndang piga na boi sahat tu 50 taon perkawinan tulang. Alani i na tulang, sidok mauliate ma hita tu Tuhanta. Ndang alani gogonta i, ndang alani haboionta i. Tong do alani asi dohot holong ni roha na sian Amanta Debata boi marhahipason tulang sahat tu di bagasan sadari on. Songon i ma dohot di angka laengku saluhutna na patupahon ulaon on. Mauliate ma didokkon hami. Sai Tuhanta ma na tongtong na mangalehon angka sada ni roha tu hamu, tu pinompar ni datulang on dohot nantulang on. Asa anggiat tongtong di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhanta mandongani hamuna. Boi hamu marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan tu angka ariari na mangihut. Adong hata ni natuatua na mandok, ndang piga na sirungkas sitampor di bonana, ndang piga natuatua marsangap dohot martua saut angka sinangkap ni rohana. Martua ma tulang, martua ma dohot nantulang, marsangap ma dohot Amanta Debata. Saotik nai tulang, selamat ma tulang. Ro do hami sian beremu sian Serang, da tulangku da. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna na parsangapi hami, tarlumobi ma di amang simatuangku Situmorang. Disan mangkatai jo amang, paloas saotik marhite sian tulang on da, amang da, amang simatua. Jadi na tutu di tulangku. Isi ro telepon ni tulang nami on na merayakan ulang tahun yang ke-50 tahun. Tor las do roha nami, tulang. Ro do hami sian Serang. Ima songon anak ni namboru ni laengkon, tulangku na burju on. Mansai las roha. Jadi selamat ulang tahun pernikahan yang ke-50 ma tulangku. Molo husejarahon saotik burju ni tulangkon tu omakku na hinan. Manang na i dia pe pajumpang dohot omakku na i pagari, na i pagar gari do dohonon ni tulangkon. Jadi semangat do dohot omakku, sahat tu na marujung pe imana, sai tong do huingoti tulang. Sadari on, asa sirsir antong sian Simalungun, tortor sian tulang. Daong angka na lulus sian keluarga ni tulangku, sai ro ma angka silas ni roha. Jadi ma saotik dohononku, nian ndang barani au mandok anggi molo tu anggingku Simarmata, alana marinang mau do au tu na nialapna. Jadi tu ho, hudok ma jo dia. Boru do ho nian di keluarga on, alai anak do ho anggo di pangalaho. Hupangkilalahon do jala hubege do barita, amang, na burju do ho marsimatua. Sai anggiat ma tutu, amang, ditambai Tuhan ma angka pasupasuna, ditambai angka silas ni roha tu ho, amang da. Tongtong ma parrohahon tulang nami on. Sai asi roha ni Tuhan i jalo tangiangta, boi annon sahat tu na saur matua tulang on di bagasan hahipason dohot nantulangku dison. Anggo nantulangkon na burju do nantulangkon. Ai lomongku do mandadari hudonna molo laho tu janji. Lomo-lomongku do, aha i lompa nantulang on. Jadi mauliate ma nantulang, sai sehat ma nantulang. Bereng ma di las ni roha nami ma bereng nantulang dohot tulang. Na dohot do hami marlas ni roha di ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di punguanta di bagasan sadari on. Jadi asa jelas, au bere ni Pande Sagala. Jadi tangkas huboto songon na ra mahiang hita uso. Jadi perasaanku hira na i, molo ndang dijanji martahi di Harboho do perasaanku sonari. Alana SD di Harboho do au. Jadi kebetulan tetangga do dohot anggingkon di Depok. Jadi mauliate ma di Tuhan, ndang dijou dari dijou roha. Pajumpang di bagasan sadari on marhite ulaonta, i ma di na marulang tahun tulang. Ulang tahun 50 tahun. Pangidoan tu Tuhan i, anggiat ma sai lam tu ganjangna umurmu tulang dohot nantulang. Pepeng sarimatua ho, tongtong diramoti Tuhan. Tongtong dilehon di angka sada ni roha di hami saluhut angka piropa. Asa boi hita tu ari na mangihut muse. Sada rohanta di angka silas ni roha, nang songon i dok ni roha. Sahali nai dohonon pasahaton nami, selamat ulang tahun ma di tulang dohot nantulang, selamat berbahagia. I ma sidohononku songon hami sian Depok, terutama ma dongan tubu ni Depok. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma tu Tuhanta. Diramoti do ibotongku, edangku dohot rombongan na mauliate. Jadi martahan, sehat selamat sahat tu Depok. Suang songon i nang sahat tu tempat on pe, diramoti Tuhan Jesus do hita saluhutna. Di ari na uli dan na denggan on, di sude angka anggingku, anakku, ompungku, tarayahon hari perkawinan emas ni bapanta, omanta, ito eda. Puji Tuhan Yesus. Sehat ma hamu edangku, ibotongku. Ganjang ma umurmuna. Tamba dibuka Tuhan Jesus ma dalan ni pansarianmuna. Saur matua hamu inang, bapakku. Suang songon i sude angka anggingkon, anakkon, ompungkon. Boan hamu hami tangiangmuna amang. Edangku, asa tong hami sehat-sehat pangarantoan on. Aha ma sidohonon nami tu hamuna. Selamat berbahagia di perkawinan emas. Tuhan Yesus memberkati itongku, edangku. Mauliate di punguanta di botari on. Mauliate di angginami, Bapak Juan, Omak Juan, na dohot do hami diundang merayakan halalas ni rohanta di hari perkawinan emas omak dohot bapanta. Jadi hamu amang dohot hamu inang, ba sai asi roha ni Tuhan da, las rohanami boi hami dohot mangkalashon hari perkawinan emasmuna. Jadi sai Tuhanta ma tutu mangalehon silas ni roha tu joloan on tu halak amang dohot inang sude dohot pinomparmi nang hami pe angka gellengmu da, inang, bapa. Jadi sai lam tu sehatna ma hamu, lam tu dipasupasu Tuhan ma di hamu, di hangoluanmu, di hari tuamu da. Rap matua do hita nian. Jadi sai rap marsitangiangan hita tena. Songon i ma jo asi roha ni Tuhan, hamu sogot, tung na mulak pe tu huta sogot, sai Tuhanta ma mandongani hamu da. Mauliate ma. Mauliate ma tutu, Bapak Pendeta Pendeta i. Mauliate ma di angginami, Ama Juan, songon i inang, di babuamuna. Boi tutu ro hami mamereng, itu ma, mangadopi ulaon acara naung dipatupa hamu, naung dipatupa hamuna di gok ni las ni rohamuna na marhadua-dua tu tulangnami, dohot nantulangnami dison. Ba di hamu na marhaha maranggi, Bapak Juan dohot halak inang, ba tu joloan on sai lam bagak ma, kompak ma tutu hamuna tu joloan on. Sisada roha ma hamuna na marhaha maranggi tu joloan on, naeng mambaen tu na lam denggan tu keluarga ni, tu keluargamuna, nang songon i angka pomparan ni tulang nantulang dison. Sehat ma hamuna tongtong di kebaikan Tuhan yang luar biasa. Nah, langsung i pe tu nasida tulang nantulang. Selamat ulang tahun pernikahan ke-50 ma di tulangnami dohot nantulangnami. Sebab ma hasehatonmuna tu joloan on, dipasupasu Tuhanta tongtong angka ulaonmuna tulang nantulang. Tongtong patuduhon Tuhan i dalan angka dalan ni ngolu di hamuna di huta. Sai martambatamba sude angka sukacita di tulang dohot nantulang. Sada tong dipasahat hami alana anaknami di jolomu do tulang nantulang. Mauliate godang, sai tamba ma angka ganjang ni umur di hamuna, tamba angka pasupasu sian Tuhanta. Si Jojo, ingkon denggan do Jojo, Reski. Parrohahon ompung on da, ompung doli do, ompung boru da. Ingkon denggan do parrohahon ompung i huta. Alana dao do angka nion angka bapam di tonga-tonga. Holan ho do di jolo ni ompung. Ingkon denggan do parrohahon ompung on da. Asa ganjang umur, asa sehat da. Nah, asa tamba muse pistar muse sikola dangan da. Songon i do, ingkon malo do iba marnatua-tua, ingkon denggan ma marnatua-tua. Asa tama dapoton tu joloan on da. Songon i ma tutu, sai ditambai Tuhan ma hamuna hasehaton, da tulang dohot nantulang. Da tamba ma ganjang umur di hamuna. Ba songon i ma hata sian hami, tung songon i parrohanami tulang nantulang. Ba ndang pola mangurangi las ni rohamuna sadari on. Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Amen. I do tutu, mauliate ma di Tuhanta, di sadari on boi hita marpungu amang angka di ulang tahun ke-50, mauliate ma tutu angka. Sai lam tu sehat amang dohot angka. Tangiangkon ma sude angka, hami angka anggi dohot pinomparmu, sehat, ina dao, ina joro da angka. Pe naeng mulak angka andigan pe mulak tu huta, sai sehat ma halak angka pardalanan ate angka da. Dapotan angka keluarga di huta sehat. Songon i ma hata sian ahu. Lam tamba sehat ma angka dohot amang ate amang da. Songon i ma hata sian ahu, mauliate. Selamat hari Minggu untuk kita semua yang hadir di sini. Ya, untuk Bapak Tua, Mama Tua, selamat hari ulang tahun emas, ulang tahun ke-50 pernikahan. Semoga Semoga di hari ulang tahun pernikahan Mama Tua dan Bapak Tua yang ke-50 ini, Tuhan memberikan kesehatan paling utama, dan kiranya pomparan-pomparan Bapak Tua dan Mama Tua selalu diberikan rezeki di perantauan di mana pun, sehingga semua dapat membanggakan nama Bapak Tua dan Mama Tua. Kiranya Tuhan selalu melindungi kita di mana pun Bapak Tua, Mama Tua, dan pomparan berada. Kiranya Tuhan memberkati kita semua yang hadir di sini. Dan, ya, sedikit cerita ya, jadi Bapak Tua, Mama Tua, terima kasih penyertaan Bapak Tua, Mama Tua selama ini. Karena kami di Jakarta ya, yang kami andalkan ya cuma Bapak Tua doang kan. Kita udah tahu lah Bapak Tua bagaimana di kampung kan gitu. Jadi udahlah, kita lah cuma yang bisa berhubungan dengan Bapak Tua dan Mama Tua. Kiranya ya yang baik-baik lah ya, doa-doa yang baik-baik untuk Bapak Tua dan Mama Tua. Dan kalau ada waktu nanti bisa main-main ke rumah berdua. Nah, karena rumahku sekarang udah dekat rumah mama, udah tetanggaan. Kalau ada waktu, karena kami Rabu berangkat, jadi kalau bisa Senin atau Selasa di datang, kalau bisa ya. Udah, itu aja dari aku. Makasih.